Enciendes tu PC, los ventiladores giran, pero la pantalla está negra. El problema es la memoria RAM hace mal contacto por polvo o vibración. Paso 1. Desenchufa el PC y abre la torre. Paso 2. Localiza las RAM. Son tiras largas. Presiona los clips hacia afuera y sácalas. Paso 3. Frota los contactos dorados con una goma de borrar blanca hasta que brillen. Paso 4. Vuelve a colocarlas hasta oír el clic. Si tienes dos, prueba con una sola. Paso 5. Enciende. En el 90% de los casos, la imagen vuelve. Listo, arreglaste tu PC sin técnicos y sin gastos.